semprotkan pada bagian bawah sehingga terlihat baru dan mengkilat serta anti karat. Nah, ini kita gunakan ini. Ya. Jadi baru lagi tuh guys. Ya, kita semprot pada bagian mesin yang sudah mulai berkerak atau berkarat sehingga terlihat, dan juga pada bagian kenalpot. Mesin di tulang karet, jadi cukup ditekan saja.